Muy buenas gente, ¿cómo estamos? Aquí de nuevo en Kingdom Come Deliverance. Hacía tiempo que no grababa un episodio y hoy me ha dado por volver a grabar. Si os acordáis, creo que el último episodio que hicimos... Hostia, una vaca. El último episodio que hicimos fue cuando nos peleamos con cachiporras y ganamos al otro herrero, que justamente era el que competía. Y nada, y tenemos que seguir investigando el tema de las contrataciones a mercenarios en la ciudad. Así que vamos allá, vamos allá. Vamos a ver qué pasa. Estoy un poco robado, también os digo, que me acabo de levantar. Digo, voy a aprovechar a grabar un episodio. Hace tiempo que no grabo. Es verdad, en la iglesia, ¿no? Espérate, que tengo cosas de más. No me acuerdo ni cómo iba, ni lo que llevaba, ni lo que no llevaba. El martillo pesado es el que uso, es lo demás es lo que uso. A ver, comida. Bastante ligero voy. ¿A desenterrar cada vez otra vez o qué? Mira, aquí es donde desenterré. Dentro, ¿tengo que ir? Espérate que no sé si tengo que ir de sigilo o no. Es verdad. Epa. ¡Hala, hala! ¿Ya puedo abrir esto? Vete a saber lo que hay, también te digo. Que luego lo abres y es una mierda y no hay nada. Lo que decía. A ver, la misioncita. Ir al lugar de reunión de los sayones e intentar descubrir la ubicación del campamento. Ya estoy, ¿no? Voy a esperar un poco a ver si es que no ha empezado la reunión aún. Pero ahora tiene pinta de que no. Oye, esto está al revés, tío. Pues normalmente estas escaleras se hacían al revés. Porque así, si tú sacas la espada... No me dejas sacar la espada aquí. Los diestros sí que pueden pegar, digamos. Cambio, se hacían al revés para que la gente que defendía que estaba arriba tuviese la ventaja, por así decirlo. Si me vienen de aquí, pup, pup, yo con la mano derecha les puedo dar, pero ellos lo tienen más difícil. Ah, buenos días. Peter, vale, Peter Relangelo. ¿A qué hora se hace la reunión, tío? Porque si eso a lo mejor se hace por la noche, puede estar arriba, ¿no? Se reúnen por la tarde en la iglesia de Zazaba. Vale, o sea que sí que puedo ir arriba. Voy a volver aquí un segundo. Voy a cerrarme la puerta para que nadie me diga nada. Y a esperar. Por la tarde rollo así, ¿no? ¿O qué? No, ya a las 18 más o menos. Yo diría que eso ya es la tarde. Sin duda es un amigo. Ah. Sí, hay ese.
¿Más tarde aún o qué? Me cago en 10. ¿Me ha hecho por la tarde o no por la noche? Oye, me está vacilando esto, ¿no? Si salta y... No, no me he hecho daño apenas. Espera, ¿qué está pasando? ¿Es aquí? Padre Fabián. Sacerdote. Vale, vale, vale. No era aquí, era como... al otro lado. No me queda claro. Esa es la torre. ¿Hay alguna otra sala que no esté viendo? ¿Una sala oculta? Hay una sala oculta. Los bandidos aún están reclutando hombres para un nuevo campamento en algún sitio. Queda descubrir. La única forma de lograrlos a través de los reclutadores locales o como los llaman por aquí, sayones. Pero no sé por dónde comenzar. Supongo que por preguntar iré a las tabernas y puede que también el merino haya oído algo. Los reclutadores se reúnen por la tarde en la iglesia y se llama en suelo sagrado. Si hay una luz en la iglesia al anochecer, la puerta está abierta. Arrodillarme ante el altar y esperar. Pero no me dejan pasar estos, ¿no? ¿O qué? Ah, mira. No sé, le he dado a esperar media horita, tío. Oye, ¿me están vacilando o qué? Me estás diciendo que ya no vale hoy. Porque, yo qué sé. ¿Por qué no? Porque ya es demasiado tarde. Qué sé, tío. Voy a hacer esto, ¿eh? Buah, capaz de que yo ya no me deje, ¿sabes? Voy a volver a las... O sea, voy a volver a darle hasta las 3 de la tarde o así. A ver si así me deja. Gatos. Me cago en 10. Ay, Dios. Me van a pillar, ¿verdad? Sí. 15. Damn it. You've paid. Hey, you! Halt! What was that noise? Supongo que... ¿no? You! No me van a volver a hacer pagar, ¿no, tío? Yo qué sé, te pago 15 pavos, vete. Me estoy consumiendo energía. I told you to clear. Well, you won't think. Oh my god. You've purged. Hey, you! Don't move a muscle.
Bro, a ver. No me voy a arrodillar al altar si cada vez me están pidiendo que pague porque no puedo estar dentro, tío. I warned you. You should have. Que sí. Oh well. Toma, pesado. Surrender. You're under arrest for breaking the law. Pero que infringir la ley, tío, si estoy ante un puto altar. Me voy a volver me voy a volver a parar a que le pague, ¿verdad? Al final le meto un hachazo al puto esto, que se vaya. You don't move a muscle. All right, enough. Pero I tío, told you this. ¿te puedes pirar? I won't put up with any. Toma por culo ya. Vete. Meto un hachazo. Si tengo que literalmente debo entrar, arrodillarme ante el altar y esperar, pues, bro, ¿qué quieres que te diga? Yeah. De verdad, te meto un hachazo, tío. Vete. Can you hear me? You there. Stop. A ver, Surrender. a ver. A ver, pedazo de imbécil. Well, you won't. Enough. Bueno, vamos tú. What was that? Vamos tú y yo, anda. Es que no hay ningún altar, es que no sea, yo qué sé. Me arrodillo aquí. Me arrodillo. Me arrodillo aquí, no lo sé. Mira, este tío viene. Está bien, la verdad. Pero ¿por qué no me dejan entrar? Tengo que pagar. Ante el altar. ¿Aquí? Yo qué sé, tío. He pagado 100 groschen, que no me jodan ahora. Tengo la entrada comprada. Es que son retablos esos. El altar es esto, tío. Got bellyache, have you? That's nasty. Me voy a tener que esperar un día entero, ¿verdad? Me voy a hacer salir y esperar hasta las... Hasta la tarde, tío. Pero si estos no me dicen nada, es un puto guardia random que me ha visto y esto tiene... Me ha sacado los cuartos, tío. A las 18 horas, al final me muero de energía, tío. Me muero. Venga, va. Be off now. You don't belong. El tío vendrá. Get going. Can you hear me? What's with you? What part didn't you understand? For God's sake! There! Over there! No estoy creyendo, tío. No estoy creyendo, te lo juro,
Te lo juro que me voy a pegar un tiro en la polla. Pero por qué, bro? ¿Esto qué es? A ver. Ir al lugar... Joder. Ir al lugar de los sayones. No sé. No sé. A ver. A ver si un puto vídeo tutorial me dice cómo tengo que hacerlo. Porque vaya telita, bro. Vaya telita. ¡Shh! Ya está, gente. Que si no me muerden el cable de los altavoces, tío. Estos gatos. Oye, tío. Una cosa te voy a decir. ¿Hay una wiki o algo? Yo qué sé. Mira, creo que es esto. A ver. ¿El tío que ha hecho? A ver, el tío llega, ¿vale? El tío llega. Llega a la iglesia de noche y se activa la puta de esto, tío. Llega a la iglesia de noche. Pues voy a intentar hacer eso. A ver si píllame, te voy a decir, Who the como no hell me do you, dejan en well, paz, you te meto una paliza, hijo de puta. Venga, a tomar por culo, surrender? espabila. You've committed a violation. You're under arrest. Ya no, ¿no? Venga, espabilad. Por la tarde, ¿eh? No sé, voy a las 20 horas. Es que, espérate, porque a lo mejor soy disléxico y en lugar de decir por la tarde dice tarde. También podría ser. A lo tonto llevo 20 días dando vueltas aquí a la ruleta esta, ¿eh? Llevo más días aquí esperando en la iglesia que en la cárcel, casi. Creo que tiene que ser cuando no haya sacerdote. A ver el diario. Por la tarde en la iglesia de Sasaba. No sé, ¿a esa hora? Supongo. Para mí la tarde es todo esto, pero vale. Si en este intervalo de tiempo no viene nadie, increíble. A lo mejor tengo que salir y entrar para que se vuelva a activar la... Voy a esperar un poco más tarde, tío, yo qué sé. Hey, you. Usar. Por la tarde. Por la tarde. A las 9 de la noche. ¿Me estás jodiendo, juego? So, you've been looking for us, eh? What is it you want? I
hear you're hiring men who don't mind getting their hands dirty. Is that so? And where did you hear that? Taverns and the like. People talk. Well, that's a pretty tale. But no one in any tavern told you to come here and wait, did they? So let's have it. Who told you? I don't recall his name, but he was one of your friends. He said that he couldn't take me straight to you, that I had to go through the church. He was right about that. But he still said more than he should have. I know my way around. You won't go wrong with me. Spare me the boasting. I've got a test ready for you. Let's see how you handle it before you tell us how wonderful you are. What test? Nothing complicated. We used to take anyone who looked like they could keep their head on straight, but not now. Que Now hacéis you can lo only que join os if you do digamos. what we tell you. Which is what? Steal something? Nah, not theft. If you want to join us, you have to kill. Matar a Pious. Pío. Who's pious? And why should I kill him? That's none of your business. But I'll tell you anyway, because it's an instructive Pío era uno tale. de los nuestros, pero nos Pious was jodió. one of us. Nos jodió. He fucked up. How? Did he steal something? Yeah, that was part of it. Robó dinero, salió Stole some huyendo, money, algunos muchachos ran murieron por su away. culpa, demostró una You gran boys falta de died for it. lealtad y en cuanto esté muerto Showed a podréis distinct uniros a lack of nosotros. loyalty. And as soon as he's dead, you can join us. I have to find him first. You don't need to find him. ¿Dónde está? You know where he is. Habla, Why habla. haven't you killed him yourselves? It's quite a test. He's hiding in a monastery. With the stable boys? It's not hard to get into the grounds. No, not there. Oh, he would have been dead long since. He's in the, cloister, or whatever it is. But only monks can get in there. Just monks and pious. He's an educated bastard. Seems he used to be a priest. Hostia, o sea que se esconde en el monasterio, tío. Bueno, hay una camita en el monasterio, la verdad. ¿Y cómo voy a entrar en el How am I claustro? supposed to... Hey, you'll think of Eso something. ocurre. Maybe there's a secret passage. I've heard there's some cave. Se dice que hay una cueva debajo de la cueva San Procopio. Quizá una manera de entrar desde el exterior. Do you have any other ideas besides secret passages? Well, there is this one fellow been hanging around the taverns. Supposed to join the monastery soon. Might be he. And if he doesn't help, knock him on his ass and take anything he's got that you could use to pass yourself off as. Vale. How will I recognize him? He won't have been Lleva there mucho long. tiempo. Debía ser el único What nuevo. if there are others? What does he look... Normal. He always went about well dressed and had a fine looking dagger. Y por Yes, eso nada. except he'll be given a robe and they'll take his knife. Then you'll have to try and figure out which one of the novices it is and get him to betray himself. Try getting him drunk. Get him drunk. In a... We're better. There's more wine there than in the royal cellar. Murder? Yes, it does. Well then. Bueno, que sí. No hay de otra prueba. Bli, blo, bli, blo, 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 bli, bli. Vale, lo haré, venga, Main sí. thing is to kill him, isn't it? Of course. But that's not all. All hell's gonna break loose in the monastery after the murder. So, either make sure nobody finds him. And what else? Should I come back? No. Antes es Before you run for it, take his special dice and bring it as proof that you killed him. Bring his dice and the money if I find it. And where should I bring it? Right, I'm to Mierda. guarded place in the entire region and kill someone. Take his dice and money, and then go to the swamp and wait by the fire. Yeah. Pantano a la That's the hoguera, idea. ok. Well, you can at least say a few Hail Marys for me. And remember, see you later. Que sí, pesado. Meto un hachazo a cada uno y los reviento. A ver, yo si puedo intentaré no matar al Pío Pío, ¿sabes? Al pollito Pío. Intentaré decirle, oye, estos te quieren matar, dame esto y esto, ¿sabes? Dame la pasta y el dineros. Mira, me han tirado la llave, tú. Me han tirado una llave. ¿Qué le pasa a mi gato ahora? Vitalidad, diálogo. Cheme, tú que tienes. Una manzanica. Si no puedes con ellos, únete. Vale, ¿qué tenemos? ¿Qué tenemos de misión?
Hablar con el joven que parece que va a entrar al monasterio. Pues parece lo más sensato, la verdad. Oye, por aquí tenía una cama, ¿no? O era aquí, era aquí, era aquí, era aquí. Creo que tengo que ir para allá. Ven, caballo. ¿Verdad? Sal ahí. Creo que sí, que voy a hablar con Sirradzik, ¿eh? O sea, voy a hablar con el chaval del monasterio y voy a hablar con Sirradzik en plan, oye, quiere que mate al pío. Yeah. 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 Ups, la antorcha. La antorcha que me pillen. Yeah. Oye, ¿por qué no tengo equipada la espada y todo el tinglado? O sea, bueno, la antorcha, pero quiero decir. Yeah. ¡Ay! ¡Epa! ¿Qué me pasa? ¡Epa! Yeah. Ah, mira, una peñita aquí. Oye, a ver si lo encuentro. Campesino, ciudadano, ciudadano, maestro de frescos. Debe ser este tío. God be with you, good. Entonces, You wouldn't be tall car. by any chance? No. A ver. May the Lord watch over you. Sé que sois car. Well, Master Painter, are you still short of coin? Yes, unfortunately. And my offer still stands. Don't you want to buy something? Or throw a few dice? I'm sorry, but I don't have time for it now. Farewell. Mira mapa del tesoro. Y vino. Voy a comprarle todo el vino, la verdad. Podía haberlo comprado de golpe, sí. Let's have a word about the price. Te voy a pagar eso, Is this- chaval. Venga. Ahora que estás. Well, Master Painter, Yes, unfortunately. And my why not? God be with you. Venga, le voy a comprar eso. Let's. Well, Is this? come now. ¿Puedo leérmelo? Puc llegir-me això? La vida en la taberna. Tiene pinta de ser un libro para aprender. A beber. Toda la noche leyendo, ¿sabes? El viciado de la lectura. Adicto. Los Starbucks del siglo XV. Mira, bebida, lectura. ¡Jo, no veía, ¿no? No veía lo que da un libro. Está chetado el libro. A ver, habilidades, bebida. Esto que me hace hábito de beber. Pues sobre... Hostia, tengo que... Te permitirá ahorrar unos groshens, ¿no? ¿Qué? Uf, no, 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 no. Bueno, puedo probar esto. Lengua suelta. Vale, voy a dormir, tío, que estoy hiper cansado. Mi cama está. Porque tengo llaves de esto, no estoy entendiendo nada. ¿Está arriba? Mi house. Oye, yo no alquilo una house. Aquí está. ¿Es esta? No vea, no la choza, Guille. Y no está mal, ¿eh? Voy a recuperar 100% de la energía, tú.
Estoy un poco reventado. O que sería reventadísimo. Oh my god. Que tendría que volver a invitar a Teresa también, ¿eh? Vamos al 100%. Estamos al 100%. Venga, partida guardada. Y espérate, voy a dejar cosas aquí que tengo en el inventario, como los... Esto... Esto... Y poca cosa más, ¿no? A ver. Y esto. Está al 100, ¿eh? Ah, vale, no lo gasta, no lo gasta. Igual él solo lo ha limpiado, lo que sea. Mira, es ese. Alborotador de la taberna, ¿ese qué hace? Are you That's Venga. right. What's up? Se está yendo corriendo. Pensaba que se iba corriendo, bro. Mira, un puntito de fuerza me ha subido. Ay, ay, ay. No le he matado, ¿no? Lo acabo de matar. Disculpen, no controlo mi fuerza. Tajo pesado. Pues creo que voy a hacerlo de enterradora. No los voy a saquear porque igual me dicen cosas. Posaderos, ciudadanos, ciudadanos. My respects. You wouldn't be. No. May the Lord Newt. watch over you. Uy, va, casi le robo el bolsillo. Good day. You wouldn't be. No. May the Lord watch over you. Moza, ¿sois Carl? No puedo porque no. ¿Dónde está mi cama? Uy, voy a comer, la verdad. Tío, ¿por qué hace tan mal día, tío? ¿Sois Carl? Carl. Me recuerda a los memes de The Walking Dead. Azúcar. No me van a acusar de matar a nadie, ¿no? El tío ha dicho que quiere pelear y yo he dicho, venga, va. ¿Tú eres Carl? Ciudadano. You wouldn't. Good luck. Mentira, alguien es Carl. ¿Tú eres Carl? God bless. Es la moza de antes. Pum, pum. Ah, mira, está vivo. What? Otra vez, otra vez. Calm down. I get. Bueno, es que no quiero matarte otra vez. My respect. You wouldn't. No. God. Niet. Carl, ¿eres Carl? Jesus Christ. Are you Carl by any chance? I am. Why do you ask? I've heard that you're bound for the monastery. Yes, it's true. But I've convinced my faithful guardian, Manfred, to give me a few more days of freedom. Mind you, he won't let me visit the brothel, so instead I'm devoting those days to the demon drink. With whom do I have the honor of speaking? My name is Henry. Pleased to meet you, Henry. Could we speak in private?
I have some issues with the monastery. Really? Well, I'd love to talk about it, but we won't have privacy as long as Manfred here has his head permanently stuck up my arse. Get rid of him for me, please. I'll be with you. I'll be right back with that. Am I invisible? Over Good here, health. up here. You're Manfred, the young lord's guardian? Indeed I am. Why? You must have a mighty thirst. Waiting here with him for days, just watching him Lo get voy drunk, borracha. and not having a sip yourself. There's no doubt I'd enjoy a drink. Heaven knows I deserve it. But if I dull my senses in the slightest, that rogue will surely get up to mischief. So let's drink together. And if you start to feel unwell, I'll keep an eye on him. Like you said, you deserve some fun. I can see you're a reliable lad. So what shall we have to drink? And while we're at it, Que hay de una partida, que soy malísimo, bro. No me your fame jodas. precedes you. No me gusta este juego, bro. No me gusta este juego. Hostia, esto y esto. Y esto son 500 punteles. Puntuar y pasar. Y ahora van a 935.000. This'll be the one. Un 1 son 100. Creo que 3 unos Don't believe it. eran... Creo que 3 unos eran 1000. No me acuerdo de este juego, la verdad, me suda la polla. 200. Vas a puntuar y volver a tirar, ¿eh? Otro 2. Un 2. Hardly worth talking about. Oh. Un loco, peluco. Tendría que haber puntuado 200. We'll see. That's it. Como vuelva a tirar, se va a la mierda. Este tío se va a la mierda. Se fue a la verga, ¿no? Ah, no, 100. Ah, hijo puta. La bolsa con... Cursed luck. Hombre, bastante tonto eres. Bro, ¿cuántos? Uf. Puntuar y pasar, obviamente. Cagaste. Ah, pues no. Y el 5 porque lo puedo coger. Pregunto. God's holy hat. Bastante tonto eres, te digo. Hostia, 5, 5 y 5. 500 punteles. Puntuar y pasar. 500 puntitos para leer. This'll be the one. Vale, he vuelto a tirar todo. 600, ¿no? Te estás jugando demasiado, tío. Ya está, ¿no? Your turn. Se acaba de hacer 1400 puntos por la fase. Puntuar y volver a pasar. O sea, voy a tirar. It's no big deal. Tío, puta mierda. ¿Voy a volver a tirar? Es un hardcore. Es un hardcore. Es un hardcore. Me ha superado en un segundo, hijo puta. Man. Uf. Diré que estos son 1000. ¡2000! Puntuar y pasar. Pa' tu casa, pelucas. Fucked again. ¡Sí! I've had You said you wouldn't. Que se va a mis pies, ¿no? No es este que viejo.
Escúchame, Carl. A tankard here. Carl, escúchame, Carl. Manfred's taking care Venga, que of se ha mimido, gracias. God, he won't let me out of his sight for. Why are you being sent? Like Como cualquier every mozo lusty young lujurioso. lad, I'm fond of fair maidens, but I got too fond. But they don't send you to the monastery. They Shit. Mierda. is putting it mildly. The Lord of Bukovo was less than pleased. He knows he'll either pay him 1,000 groschen in compensation, along with my balls on a silver platter, or pay 1,000. What if I entered the monastery instead of you? What? Voluntarily? You don't look like someone who'd want to. You could only enter the monastery if you know how to. Si sabéis read leer y and write. escribir, tenéis If you have a escritos que special writ tienen, from the abbot. That's a letter confirming they know who you are. So you give me your writ. I'll just tell them I'm you. Manfred has the writ. You'd have to take it from him. So I'll steal it, Bueno, and then you pues. can disappear. Disappear? Bare-arsed? What the hell would I do? No tengo I don't dinero y know ese how viejo it works. malnacido tiene I have no hasta mi money, and that capa. old bastards even take it. But there are poor people everywhere, and they get by somehow. If I have to choose between hunger and poverty on one hand and the monastic life on the other, I'm afraid the monastery wins. If I could only steal. Why did you? So, Well, he's not watching. what good is that? Mucho texto. Pi, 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 po, pipo, ya me lo he That's contado, all vale. Take care now. Que vayamos a ver al Ayo. Ayo. Te voy a robar un poquito. No. Es broma, manzana. ¿Quién me ha visto? Que no nadie me ha visto ahora. Ahí está el Ayo, en verdad. Vale, cosas. A ver, me voy a equipar lo de hierro. Bueno, de hierro, lo de metal, que es lo que más ruido hace. El ruido 40 aún. Hostia. Vale, ya no hago ruido. I'll be right back with that. I'll bring it right away. ¿Puedo guardar? No tengo. ¡Sí! Piri, pi, piri, piriri. Y he subido nivel principal. Tariruriro. A ver. A ver, chavalilla, vente para acá, que tengo cosas, vale. I've got what you need. Excellent. Give me the purse. Yeah, give me a minute. Here you are. Good luck, no matter what you plan on doing with those monks. Come in. And what are you gonna do? Get my things together and disappear. I want to be as far away as possible. May the Lord watch over you. Vale, ya podemos ir al monasterio, pues. ¿Qué más tengo, por cierto? Había una C por ahí. Con el escrito del portero del monasterio. Contarle si Drazik. Voy a contárselo. Si Raze quiere que haga cosas. No. Quiero encontrarme con cosas. No quiero encontrarme con gente mala. Porque no llevo la armadura puesta. Menos mal. Menos mal. Igual este podía conseguirme un escrito, ¿no? También te digo. Pero bueno. Más chulillo así, ¿no? Vale. Lleve una cosita, niño. God be with you, Henry. So,
This investigation into the Neuhoff massacre. It's getting a bit complicated. What have you found out? I tracked down a gang of robbers who recruited killers for Pribyslavitz. They know the Horsons who torched Neuhoff. That's excellent news. Did you find out any more? So far, El soldado not ahí much. pasando. If I'm going to infiltrate them, I have to do what they say. That means murdering one of their former cronies, a fellow they call Pius. Apparently he was at Neuhoff too. You have to kill a criminal to prove yourself to them? Huh. I don't much like the sound of it. That's not the worst of it. This Pius is hiding out in the monastery pretending to be a novice. I'd have to get inside the cloisters to get at him. Good God above, that's another matter entirely. They don't let just anyone into the cloisters, and the abbot won't give up any of the novices. Secular law has no jurisdiction inside the monastery. But this is the second time that something untoward has happened there. First the counterfeiters, now this. I'd be glad to have someone take a look inside. It seems like the only way to find Pius is to join the order. Damned if I know how, though. A bit of meditation and learning would do you good. If it's really the only way to get to him, then you'll have to do it. I'm sorry I can't be of much help. No son especialmente cordiales, tendréis que pensar en algo. Bueno, y eso ya lo tengo realmente, es Radzik. You'll have to figure something out for yourself. What should I do with Pius once I find him? Don't kill him. No mates, llevarlo al merino de Ratach. He'll interrogate the man and give him a fair trial. It doesn't sound like an easy task, sir. Getting into the cloisters, finding Pius, and then getting him to the bailiff. Far from it, lad. But I have confidence in your abilities. See you later. Juego de espías. Vale. Pues... Creo que voy a ir un momento aquí a ver cómo les va a estos dos parguelas. Ya estoy al ladito. A ver cómo los ves. Les va la faena. Mati, escúchame. Jesus, what have you been up to? Are you happy here? It's not worth a damn. If I had any choice, you wouldn't see my heels for dust. What's happened? Did you two get yourselves into trouble? What fine friend you are, assuming it's our own bloody fault. Oh, come on. You know what you two are like. I had to ask. Well, perhaps with that monk. But now, the foreman's got it in for us. If he could, he'd skin us alive. Always forcing you to work, is he? If only. That wouldn't be so awful. But nothing we do is good enough for him. There's always some reason for him to yell at us. I can imagine. You know what it's like. We do too little, and it takes us too long, and what we eat's worth more than the work we've done, and it's no fun listening to that sort of shit day after day. Vaya, vaya. And the miller won't stick up for you. I would have thought all the yelling would drive him mad. Not really. He trusts that loudmouth bastard more than us. He's got us down for a pair of parasites. I see. What's so stupid is the mill really needs us. They haven't had any hands here for quite a while, and the mill needs a lot of fixing. But with them around, we can't even get to work. And you definitely don't... You don't ever provoke him? I've already told you once, he's an arsehole. I'd say there's nothing we can do about it. If he wants to yell at us, he'll yell at us. Have you tried talking with him? What do you think? But that just sets him off. He starts saying Empieza the que fact sí, that somos it's unos bandits, and what he's bandidos. going to do about it. That gets Fritz going, and he starts yelling too. And what do you want to do about it? Just run away? Actually, I'd like to stay here, at least for a bit. I never would have thought I'd like working in a mill, but not with him around. It's unbearable, and there's no one I can complain to. But you could. Me? Do you think they'll listen to me? They did once already, didn't they? They hired us because of you. You could have another word with them. Vaya, vaya. Back then, making promises El jefe was malo, enough. ¿no? Now, it will be worse. You can forget about the miller. It's Thomas you need to convince. The miller takes his opinion seriously. So,
Will you do it for us? Again? Fine. I'll try and talk to him. I'm glad. But try not to get on his wrong side. You won't get anywhere with him then. I'll keep that in mind. Acerca de Thomas, el tren. Well, And what does he... Mucho Right. texto, me la That's fun. suda, So, venga, aye. sí. ¿Qué me puedes entrenar? Sigilo. I'd like you Wow, to- sí. Certainly. I want to... You can't. Vale. Well, Vamos, pues que tenemos que hablar con el perro ese. Torneo de ratas. Torneo de ratas. Hostia. Uy. Hola. Hola. Vieja. Hola. I am honored. are you happy? They're good carpenters. Somos carpinteros, pero alguien tiene que estar encima de ellos todo el tiempo. ¿De verdad? Yes, yes. When I'm there with them, everything goes smooth. May the Lord what goes with Tomás, ven para que te voy a meter una paliza a amiguitos ni pío, cabrón. ¿Dónde estás? Tomás, el tren. Tomás, ¿puedo hablar con Fritz? Porque solo he hablado con Matthew. Fritz Rabbits, ¿qué tal te va, compañero? Hey, Matthew told me your foreman's a fool, and you're not exactly... Y que no filled sentís por el with amor cristiano, Christian love. precisamente. You better believe it. I'd like to pay him back. Drowning? It was the first or the second day here. We had a disagreement. Me tira al río. How did you get out? I thought you couldn't swim. I can't. They pulled me out. I was up to my... I see. Well, I'd be pretty... Exactly. I don't give a shit about anything around. What about the others at the mill? The miller's an old fool. He believes every word that comes out No of tiene his solución. mouth. Y está la hija menor, una muchacha hermosa y amable. And then there's the miller's daughter. She's a pretty lass. And kind with it. And what can she do? Nothing. Do you think he's jealous? He might make puppy dog eyes at her. But most of the time he just struts about like a peacock. Really, And what do you want to do? no fucking chance. Matthew le gusta Matthew porque hopes quiere so, seguir because aquí. he likes it here. It's true the works, So how do you plan on dealing with it? Leaving? perhaps. Pero antes quiero darle a Thomas una zurra. Some as a prop. And you think that will help? Maybe. Maybe he'll knock some sense into that fat head of his. That... So why don't you arrange a fight with him? If we win, he'll What? Podríamos que, lure podríamos hacer. him off someplace far away and then wait for him. Maybe to play dice with Lawrence. He would have... Puedo I want to pelear get... con puños. Chévere, entrenamiento, no puedo. Well, Bueno, voy a hablar con el Thomas. ¿Matthew? ¿Dónde está el Thomas? El tren. Tonto, ¿dónde estás? Está durmiendo y lo quemo. ¡Lo quemo vivo! ¡Lo quemo vivo! ¿Dónde está Thomas, bro? El molinero, esa. Encima no está ni currando el cabrón. Encima no está ni currando, ¿es este? Viejo Thomas, escúchame una cosa. Hay otra cosa. Llaman el tonto del pueblo. so what do you think about... If I hadn't put in a good word for them, the miller would. I heard them say... So they're complaining, are they? I provide for them, and Para The ganar. miller who provides for them. he can't manage. Él le puede encargarse el trabajo. Si no fuera If por it mí, weren't for me, they'd be no nothing quedaría less. nadie ya. But you need the help anyway. And they're... Maybe. Puedo, no por el They're deseo. in no danger of overworking themselves. They act like they're too good for the mill, and I. What's strange about that? It's not marriage they've got on their minds. They have their way with her, then before her belly started to grow, they'd have run for the hills. Look, But and then they'll take their groschen and leave. The mines will open again, and the faster they get their money, the quicker they'll be gone. but
Do you really think I can trust them to do it? Will they do their work and leave? And leave Jane alone in the meantime? Of course. I've known them for a long... All right. Venga. Vamos a hablar con Matthew para que deje a Jane en paz y no la embaracen. Bueno, al menos que no la embaracen. Si quieren hacer bebés sin hacer bebés. Matthew, escúchame. Jesus, what are you... It took some... I'm glad to hear it. So we can stay here? He'll leave you alone. Dejad but there tranquilo, are cuando finéis el trabajo os fumaréis aquí, Once you aunque finish your recibiréis job, un groschen you'll o dos vanish. de propina por los And apuros. that's it? Oh, and you're to stop dallying with the miller's daughter. Keep on mucking about with her and you'll... The fucking bastard. He can go fuck himself. He'd better give us enough groschen to make it worth it. But I suppose I should thank you. You may have bought us some... Hola, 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 pero... Hola, hola. Pensaba que no tenías pasta, ¿eh? Ahora digo yo, marinera. Eres fea de cojones. Escúchame, Fritz Rabbit. Vale, pensaba que le tenía que decir esto y dejadla en paz, ¿sabes? Pero veo que ha quedado claro. Así que nada. Así que nada. A ver. Creo que... Hay... No, Creo que voy a ir a para acá. Y vamos a dejarla... Vamos a dejar esto ya por aquí, ¿eh? Para que el próximo capítulo tengamos... Salseo en el monasterio. Va a ser una película de espías. Así que nada, gente, lo dejamos con estas vistas al monasterio. Nos vemos en el próximo capítulo. Y ya sabéis, no olvidéis dejar un like, un comentario y un sub si aún no lo estáis. Muchas gracias y nos vemos en el siguiente vídeo. Chao, chao.